surinai chukna hani mai nang kai to no khak samai hambai ro afa nini hamjak ma nini kharyok ma bai sing tabuk sukjora kathang kaham tongpang kho o sungsar urumuru tebu meleke kirimani sing sajorawo hani mai kai to no hambai nini kok wan sok lai nini kok thai no surung lai nini nei sing hani hai nini biskango basaja kai to no subadi jengno bujinani phandodi nini hamjak mani bisingo sung tongodi tebu sungsar je nukung kemaja borong bagi surisana borong tene kaksang marodi tebu borong je nini tane kipilia khotong nai rok no bukai to ojora bisingo nirum tane ki nini tane kipil manani kai to subadi jora nini tane ya pare subra jisu mai surisana amen keseng hani hayang nron biskango nai to mai rok no ani khani hamjak ma ya paro e thangnayo ang ngomui to tomaina je nai ni rok ke nukung ni kok samani tini ang pairo malia azorawo thangnayo tini mono hani hai ma chen pinai jeng ang chaka thangnayo busa ngai rok ni tomabu khlai thai buma bu ni khlai thai tini ke hwisong saisong ni khlai thai no jeng wansok lainai ang ngerong na hai thangnayo jeng wansok mani no ang repeat khlai pinai nukungo jot toni no khlai thai tong busa buma bupa jot toni ni khlai thai tong ke busai ni busarong ni khlai thai buma bupa ni khlai thai hwisong saisong ni khlai thai jeng jot tono janije khlai thai no jeng ma khlai nai janija khlai thai no khlai khang ke onukho gaha ngai tango ke omono christian nukung no kaito dage mani sini bible jono phango ba kaito jono dage wo ke serai rok ni christian nukung ni serai rok ni khlai thai tandu ongkha bumbu phani kok nawan bumbu phana kok na khang ke no kaito khushing omono khlai thai nei chao jeng Ephesians chapter 6 sung mai kha ke bumbu phani khlai thai ke busharok no kaito ni mote bible ni mote disai toro wani omono ke bible ni mote toro yang ke jengborok no tor khang ke manyang pane probab su busau hani bage christian bumbu phang nei ro jeng kaham ke jeng wansogui bible no jeng porewui bible ni mote chrai rok no disai toro thai bible temanai christian chrai rok no jeng sini bumbu phang nei ro christian bumbu pharok sana kabang kuk no jeng lugu ora no torja kumani kaito ni hani sai kaito ni hani no wansog ya balance kare ora antong khang kene engkha nei wansog hai bana jeng sini kortoibo sini duty sini khlai thai christian bumbu pharok busani uporo pilas kang tabu jeng borok no kaitor je naimani no kaitor naimani no jeng siro thai kaitor to manai borok no to mani bagai sangsara rokho mol brum brum ni langma manani hai bana mol brum brum ni langma no torja gyang ke jeng pora suna chakri bakri no jeng torja kuna engke borok to mangne paitha ko engke borok kaitoni aroni kamai thangnai engke kaitoni aroni kamai khang ke borok sogine soitan ya ko sogine engke norogo no sogine hai bagai jeng kaiton ni raidani mote kaiton naimani mote jeng borok no tisai toriya ke jeng torui borok norogo sogine engke jeng bomo nirok bomo tongthok jatnai de wan sogine engke kaitor jeng no pulungo Christian bumbu pharok bahai ke chrai rok no thai gero tini ke jeng wansok lainai buhai busai ni Christian buhai busai rok ni duty tango jodi jong tono jeng jani ja duty o tongman khang ke kaito onukhung no hamarenai tebo anukhung kaito ni
kaitor je kaitor je muchugui nukhung snamani no जों fulfill खालामनाय नगे बोहै बोसाइनि डिउटी जत्तनि साय कतरकु तमने मोले नेरो बोहै बोसाइ कहा के तंगमा का बोहै बोसाइनि सिमिसि नुखुंसे बोहै बोसाइ kaitor no kiwi kaitor ni tong dagi mamote tongwi phaima ka ke busarok no bu omo hake bumo buka unprobu busarok no hakena tisawi tobo manai ge jun belai kena omno jini christian no pungrok ni bagai belai kena important han bagai na ang o topic no nirona thani duka pada jeng amo thangan sekarang amo thangasna 1 Corinthians chapter 7 semua kita 1 Corinthians chapter 7 and 49 verse 3 baca pertama sya jula sai ni tong thai burigo hik ni tong thai hik bo bini pesak ni bugraya busai se bugra abo haino sai bo boni bobini besak ni bugraya bihik se bugra so otomasa saibo sai ni tong thai selabo sai ni tong thai hikbo hik ni tong thai okay sing sini tema sing sai ni tong na ni ke sing tong no siani nangai Kristen ni sai tong Bible ke poroma sing Bible ma ke bohi ni tong na nangai ke bihi khonjak nai bu Bible no por na nangai Bible no sina nangai Bible ba ta ke jana nangai okay sing hi ni tong mangai Kristen hi ni tong garo sung da yo sing tong thai tong male kaija khamane na ang sai sing lia kaija khamatra no kuni kaisa okay baksa bukwang ma kaija mani ya gulobo sak no sak ni ne wan so actually abo ani besak ani lia ani bihi ke bihi go haina bohoi mojak nai bo haina bohoi ni besak besai ni se boni sak ni lia iko oma hai ke na ne mane kathar ke jono kaisa jono waisa sing ya pharlai tong thai respect kalai thai baksa bohino respect kalaya noroko ne hane chok no pene bu phayo omai sing non Christian no ko Christian ro ko walai bulai tungai sing tong mai bo ga khoi hojak nai bo besai no respect kalai bano ke এমনকি বাক্সা বহি লেখা করেন কো বসাই লেখা রং কো জ্ঞান গনান কো জ্ঞান করি কো কে বসাইনা সাক নাঙ্গিয়া লেখা বাইয়া বসাইনা সাক নাঙ্গনি বাইবেল দাগে মানে বাগিছে জ্ঞান বাইয়া বাইবেল দাগে মানে বাগিছে সুবা দাগে বো কাইতর দাগে বো সুনো স্নাম নাই দাগে বো হানি বাগিছে সে বসাইনো বরং খাইতা এবারে জঙ্গল নো ওয়ানসো নে প্লাস কান হই বহি হজান নাই রকনি বরকনি খাইতাই তাবো First Peter, kalau jangan tunggu, koi kenanya First Peter jadi. First Peter, chapter 3, verse kisah kolok pernah sajora, nismi sajora. Pernah, narokhi kanjak nai rok omotui ke saisani kok nadi, hake baksa kaitoni kok no poito klaya ke, borok narok ni tongmung bai poito mak klay narok abani bagi kok thaisa Pano sana nangla tamni henba norok ketharke bomui tongmano borok nukana norok potre potke sakno ta naithogrodi khaju naithok rui khawi guina ganthi kanai rijum kanai omotui ke sakno ta naithogrodi hai ingyawi bukha bisingo se naithogdi obo tui hamya unplaya naithok mung engka bukha kecang bai koyenese kaitor abono samang nangjak kugo kaitor no surinai agini buri ro kaitor no khatumnai ro borok omotui ke no sak no naithogruo borok saisani kok khnawi tongo sarabo abo haino abo Abraham kok khnawi ono ani bukra nei huno norok tabu mangsa kiriyawe samang kaham khlaike bini busajik song ungma klayo norok sai hanjak nai rokbo jolani slai hik
kebako knai sawi manai hi bai tongdi aboni bagai borok no kaham ke naidi tamni hinba borok bo norok bai baksa khairok jagui muthang jagan norok suri samthani beba kebeng jak yaktui ke omo hai ke tongdi asuk jora oro jeng haini haini bui bisa buhi hongjaknai paithago ke saisani khlaitai tomago busaini khlaitai tomago oro tmaisa norok gothar ke bomui tongmano borok nugana inge kok sayawi pano norok tongmung bai poito mak khlainai norok ni tongmung no nugui no norok kok thaisa sarana ya norok ni tongmung kai to ni dagi mani tongka ke busai kai to no surinai ngia phana kai to ni thani bo bokrok bong phainai nini tongmung nugui norok ni slai jak mani nugui kai bana bus buhi hongjaknai ro kwang mau jorawon nuku kok plek kwang ma sawo samango krei ge tamang na busai kai to ni thani kai to no mania khopana bo kai to no tei manani tei lama kriya tamane male nirong ni tongmung bai kai to ni thani fer thana pia ba nirong ni tongmung kaham nang kok thai se bana saya pia nirong ni tongmung kaham ke luma bai doro kai to no nai to kai to no hage oro hage suno bible dago oro hai ni sawo saro narok ta nai thok rodi sakane nai thok mung mung su ya kai to thana bising nai to mung se koini ne ke tongge koini ne se kai to abono samung nang jaku go kai to buhi hojana rum thane tamas nai ko koini ne ke tongma ke neroni tongmung baino busai kai to no mania phana kai to thane ke pulman ke busuk nai busuk samung ko to ba ke verse 6 tomaisa sarabo abo baino abo Abraham ni kok khnawi bono ani bukra sara tama busai no ani bukra mane na tar mane sak sang ya par sok koi rokabo Abraham ni thani omo haino kai to dage buhui rok no busai ni thani ya par itongani buri borok sajogui akogui nai thokma bai mungsa sugya bising nai thokbung kri ke bising nai thokbung se important ko busai engka gerak ko kisnamsa buhui engka buhui hongjak nai rok snam jak man engka nai thok ni bagi busai ke phan ni bagi hai bagi buhui rok bisingo nai thok saka osimiya bisingo go nai thok ngan ko sara hai sara busai ni thani sakno yapare rosokja kai to ang hai saram sumpuyo obo busai lekha kerengku gyan denangku ni borong klai mania kai to dagi mani kai to so sungsaro bebot snam prono bo order kesnamka nukung no bo order kenesnamka bo phane position boro busai ni position boro bohini position boro busai ni position boro omai kesnami rokha o bible ni mote son christian ro tongmani nang engkena Kristen ni nukung rok nai thok ngo kai to ni samung a nukung ni bisinte bangja dei mana Ephesians no thang ni Ephesians chapter 5 22 Ephesians 5 22 ni 25 jora ang pore nai o hi khanjak nai rok subraini kok khanama haino norok saisani kok khanandi tamni hankwa Kristo mothani bokrok engma haino saigo bihini bokrok oro tamasa o hi khanjanai rok subraini kok khanama haino saini kok khanandi tamni ba Kristo bokrok mothani bokrok engma hai busaino nukungni bokrok snamui rokha nei sao Kristo sakbai thang mothano mothang naisa motha engkha bini besar ke motha Kristo ni kok khanama haino hi khanjak nai roko saisani kok masema khana thai klayo oro hui hojak nai ro saisani kok masema khana thai nei so masema khana thai nge verse 25 o hai sai hanjak nai ro Kristo bo sakno ruwi motha no hamjak ma haino noroko ni song no hamjak di nge busai no ketama
mot Jisu Christo mot hano hamjak ma haino busaibo behikno ma hamjak thai oke tabuk Jisu Christo bahaya mot hano hamjak bo sakno rukha Calvary krusot teka mot hasnam mani bagai omosuk mot hano hamjak oke bukhingka seberingka hamjak mani bagai selangka hamjak mani bagai Christo hamjak ma haino behikno hamjak thai layo nisa Gitu, besar macam ni lo, mak hamzat thai. Omo, mungkin budi, jepro Bible buku yang nak dagewo, besar no samanya, besar rok sana ni kokri. Nuka Bible high side orang no borong bakri na. Nuka Bible high side orang no mak hamzat na. Omo ya, o Bible kok nuka buku no dage manis, kait no dage manis. Engke o besar no bu, o besar no dage manis, besar hamzat na no. Bukhira orang yasi sutai kiri nuka Bible putih hai sai sutai kiri kan ogon ni teman le busai nanti lagi mana tongo bus bukhira nanti lagi mana tong pada First Corinthians utananya First Corinthians chapter 11 verse 3 First Corinthians chapter 11 verse 3 ang pernah hai pano ang marupno okok si rena nayo Kristo engkau jatuh celarok ni bokrok, sai ke bih ni bokrok. Ni orang bahaya ni hai, sungguh Kristo engkau jatuh ni bokrok, sai engkau bih ni bokrok. Okay, bagi orang ni ro, ni ro nukungo bokrok ngan tanadi. Jika kau bagi ro nukung ni bokrok ngu, o bokrok kait ni rai dan ni mote nglia. Okay, o nukung tu kait ni sama. Tangzagai mandi, angke unukung, temangan, oroi ini. Nukung, jepro nukung wo order tunggu, apro o nukung naik tho, nukung kesang naik. Sing position, jadi position tongmani jaga, selai jaga angkena abo, order kerikang naik, ingin temangan. Anukung naik tho India kait ni mote India ni sini Iden time lengo temani bagai pilaskan nosto ungani sengra temani male ibi busai ni tola wo tongna nang mane piaba bo pilaskan soitan baca di ni saja mana butai sai bo adam no sungkena nai mane pila Ibu nasinya, ke omah ina nukung, tak Kristen nukung bu, jepro temptation payu, seng order kama kamke, temptation no seng overcome klaimnya, nai, seng awano mesin mayang nai, bus buhi hojang nai ro, kawang mas sini top awas seng nubu, especially zomatia, roko seng kawang kuk nubu, bus haino buhi ro control klaimnya. Bukan sih pernah besar ni sakau. Hai mana Kristen rok omahai engkai kali. Omahai engkang kena, mana le kai tu hakina senau. Besar no saka, bukan no tahu. Enggak bukan suggestion romana kok sama nak mama hai mana mana saka engkang kena, bokrok engkang kena problem sok. Enggak kai tu dah mana orang sama ni kau dia. Bible sama ni kau. Ganun kai to no poito kai kan ke Bible ni kog no poito ma kai nai Bible ni kog ni mote na matong nai tarmanen Bible ni mote tong ya manen na kai to ni kog na lia First Timothy chapter 2 verse 11 First Timothy chapter 2 verse 11 an purnai 11 और मैसा बुरी रोग सिरिंग के कोने ने सुगुई सिरिंग थाई Buriro sering entai, onine entai. Ekena nukung naito mot nukung go je sering mani abono mot hawo sokune. Neng nukung go konine entai mot hawo konine entai. Nukung go kok salah ke mot hawo nung ukok abo haine ni karakter sokune. Eka bila sekarang nukung engka mot hachiko mot. Eka mot Jadi gereja kutung level ni kan motha kotor.
Angke mota jikono sini senamaya angke mota kotor nang baike nini sakno punukna nini sakno senamna. Ge abono sung Kristen buhi hojana ro muitong nartai antam sai tong unika buhi ni ko. Ani bagai mot buhi ni nukungo buhi hojana ro ni rule daito belai kena important. Nukung besar mati sai to wane nang besai no sak nang yang kangke besar ni beskango besar bu omhai na ব্যবহার kainya. Angke besai hojana bu buhi no besar beskang rogono henang penang kai kangke besar bu omhai na ব্যবহার kainya. Ani bagai belai kena sung important. Probab hai ni sawo probab tomaisa dari tangni probab chapter 12 verse 4. Probab unka log mone pore chapter 12 verse 4. Chapter 12 verse 4. Ang pore nai hi kaham hunke besai ni khorok ni moto tamo ke lachi runai burike besani besai ni bekrengo sok runai hai. Tamaisa hi kaham hunke besai ni khorok ni moto je nukungo buhui kaha ungu awo temanai besai ni temanai bokro kujuk karonai ba tak moto kang roma hai ungi tong buhui. Temanai sing moto kang roja kangke mana kungjuk ya deh mana teman borong kelajakan lebih borong kelajakan. Hai pana buhui kasia buhui rengyan Bible ni mote tong ya ke teman besai ni la besai no besai ni lasimeng togonai nisha beset non lasimeng togonai umai je kaham ke motok si togonai nisha getsen jini buhui hojane ro nerok suntai te probab 25 25 ni 24 ang poripne 25 ni 24 buri walai krak bai nok khamsaket tongmaslai saiseng susuke nukung khungjiwo tongma phano hamo buri walai krak bai buri walai krak ro asuk nang haya nadi tomai sa Bible hani bagi Kristen ro walai ne kokri onyene kesang-kesang ke tongpai boni sai walai ma bai tongma sai saiseng nukung khungsniwo tongma si haku nisa saiseng tongma si haku nisa coba sa Bible sa Probab 11 kedisa probab posung omah ko monugo yan permane Proverbs 11 verse 22 ang purnai 22 mengsa kaham hamya sia beri nai thogle wak ni bukungo bailik kanjak haise mengsa kaham hamya sia beri nai thogle wak ni bukungo bailik kanjak haise mengsa kaham hamya sia beri kemang mai dong kaham bomo sia tamane Bible ni purungai bono nama ya ke bo kaham hamya sia Bible om kaham ni sikangke ni kaham ni rono namai Bible hamya sikangke bono ni yakara namai jadi sinugui siwi ni yakama ya ke tama wok ni bukungo rangsak ni ba muktani amo kajanai kare romas Kemang wak ni bukung kare kake urui hak urui nosto kai robai mungsa muilo sia bun. Omhai no bukui gian mana temang nai kai to ni mote tong ya kai to ni kok thani mote tong ya ke bohai. Mungsa sia. Mungsa muilo kuri bono mana temang sai bono thani mungsa kam phai me ya. Getsun Bible pol nang nai bui hongja nai ro belai kana ke Bible ni mote no sun tong nai nang nai. O order kaitor bai roja tekesha khrisongni tekesha naina Titus nge jeng saisongni ro thamaisna Titus nge Timothy ni pore Titus tit ogo nge tit homo chapter 2 4:5 ang pore nai 4:5 oro ke 3 ni simi 5 roja abo tui ke chakra jik roknobo burei kthar ngai tongdi hundi borok buino hamya saya engthai nongkrak ya engthai kaijat buri sikla rokno sak sak ni sai sabai besa butui rokno hamjak nani sak soinani kethar ke tongnani pia besai ni kok khanawi hamjak kaham
Nani purungna bagi sakra jukro kaham no purungthai. Abo tuike khoroksa pano kaitoni aroni kok no hamya hengla. Nge sakra jukro ni mothani okra kugro tamo purungthai kusurok no bahike busai kok nawi tongnani bahike kaham nani purungthai. Ni teman mana ni sakra ni tebu dai to kotor. Wala lanin purungthai kri bi wala lekhan ke khagui rene si hai kang lagi. Ni purungani Bible hake ta purungya Bible purungo konyine indi apa toma sini buma hojane rok sung toma no sakra ro ma ngia do ma wala ya do si ma nai bo hai si hai tang bai de hake ta purungani ko kri busai bi wala tong ke Bible hake purungya ni sing borno purungani ono buri bi wala tong hake borno buzogui sakarnani oro sak hos hunani ko kya muito largo de sini daito ke busairo ni tabuk daito ibu kotor ku kramani mole bokro haya khlai sang kino jotton haya ngi khana ani bagai busai ni daito busai ni khlai thai ibu kotor ku bas busairo ni pilas kan daito tma first Peter chapter 1 verse 7 chung pore ma jaga thanga bisna first Peter chapter 1 verse 7 chapter 3 verse 7 ang purnai norok sai hanjak nai roko jelani slai hi kebel kuk nei sawi manai hi bai tongdi aboni bagai borok no kaham ke naidi amni hanba borok bo norok bai baksa khairok jagai muthang jakana norok suri samthane keben jakya tei ke omo hai ke tongdi ge sai ni dai totma Jepro जों बे बोहै हमजानाय रंनो चेर जत्न खायो आदर खायो आप्रंखेनो बरको बोहै काइतनो मानिया खपाना निनि खालाय मानो नुगै निनि सामनो नुगै बरक काइतनो थानि खायना निगो बसाय तमामले अमा हायकेन काइतो सनाखा बुरि बै चलानो बुरि इंखा हामजाक मा मानानै चला इंखा हामजाक मा रनाय अमा ओके बोहै दकनो मुइतम नारगनि जे प्रप्रनो बरंखा तमा नरो नै बरनो जेप्रनो वासुकि के बरकनो जेप्रो बरक बायनो बरक तमानाय बरक बाय दिल खायो आफ्रो ओ kokno मुइतमा खायथाय के तमा बोहै दकखा तमा नरंको मानै Enggak hai norongkuk manai pan tama muloban kuk manai ne semua sok thai borok norongkuk manai tama go kisah kena dukhona hai bila norongkuk manai kisah kabrong nang ngaji norongkuk manai tama go kisah kena bayu oma norongkuk no sung jepro norong manai no sung tama nai handle klayo bayu klay careful hai bila sung mana naik kolej jotno kayi simbono amok lagi mami bayi jakrok no oke mani kerak no oke asik temanai asik amok lagi oke amok hai no beri ke bayi ja misal norong ku ke bono sen borono temanai hamzak mabai besai hamzak nai ro naik mana belai kena amok naik kolej klay thai handle klay thai omo Bible semua purun teman male kaitor snamnai kaitor siwo hani bagino je teman nai je nang mani no semua dageo busai bai buhui engka kaitor snamai romani kaitor ni ha fuana ni bagai kaitor ni ha ni bagai samang kai ni bagai ge buhui hui sonai thansa pai kyang kena tama kaitor ni samang boro thansa ke khai mana busai 사실 뭐 kalmia, bagi saja 뭐 kalmia. Sengkene kaitor, hani bagi se nukung senamirawo, kaitor ni nukung no situng hene, kaitor ni samang tangjak tung hene. Hani bagi kait kotma kaham pina ni bagi, belas kang nukung kaham entai, Kristen ni nukung entai, kaitor purang mahai tong thai. Kena, kaitor ni hana wari manai, kotma kaham no piri manai. Nukungo jadi bohoi besai jeprono kok bang lain jeprono walai tongkang ke anu kungte tama example ing malia udaharan ing malia
e udaharon mali akan nang bahike bino kaitan kotma kaham pirnai ka bino kotma kaham bo pirmayana ngai hani bagai bilas ka nukhung masih seng nukhung ni dai pan si seng maklai nai kai to nukhung no purungo Ephesians chapter 5:25 seng agan porika sai hangjang nai ro bukhino hamjakti Kristo mothano hamjak ma hai sai bukhino ma hamjak thai Kristo mothano busu hamjak ka boni jiban roka ga bukhi hamjak nai ro busai hamjak nai ro omai keno bukhino hamjak thai Christ jadi nukhungo bukhi busai ni rule sikha keno Kristo ne hamjak mano sung tei busi ui mana Iden thai bengo pilas kan Adam khorok sase oloke Adam no thuro ui Adam ni bekreng baise bukhino snamo kerotung temanu bukhi bai busai thansa kaija khamani na tawan sosdi ang alada ne kaisa bukhi busai kaisa kene kaisa tamane busai bukhi ni musulmano fulfill kalaitai bukhi buhaina busai ni musulmano se kalaitai ni musulmano liya sabni musulmano liya omake bukhi ni musulmano busai ke maklaitai bukhi ke busai ni musulmano maklaitai ke busai bukhi no mahajak thai builas kang nang bukhi no hajak mayang ke buino bahike hamjak manai kai to ro bukhi no hamjak ti ne nggak nok ni borong nasi nang hamjak maya ke buino bo hamjak maya nang buino hamjak pun kakuna abu talla teman le bukhi ka busai ni oklek ni bekreng kamu ni jadi borong nasi nang hamjak maya ke buino no bahike hamjak na kamu itu nara godi bukhi teman kai to ogle ni tiklai kamu ni tiklai sna teman yak ni bekreng no tiklai sna mana yak ni bekreng no lang sna mana teman bagai ogle ni bekreng no tiklai bukhi no sna teman le bukhi inka khaklani mana na hajak mani bagai ke boro no hajak mani bagai sna mudana budi borongka hamjak jaknai busai bai hamjak jaknai omai kena kai to snangka ke mudana bi busai ni bukhi inka jotto ni sai mane ka ku jotto ni sai important ku jotto ni sai precious ku Ephesians chapter 5 verse 28 potong baksa busani bagai bukhi bai obangai nai bukhi no bunai omo hai botong ai bana moi to mar gode bukhi si important ku 28 Omotui ke sak no hamjak ma hai no sai hamjak nai ro hik no hamjak thai kalayo hik no hamjak nai borok bo sak no hamjak jodi nin bih no hamjak ya mana nin sak no hamjak de temane bole nin busak ni bekreng ke bukhi nukhungo bukhi no nang khushi khai kante joto no khushi bukhi problem kante nukhungo joto no problem jeng hamjagri bukhi rok no bukhi ngai busai ngai ro bukhi no hamjagri ado jok no khlaya na tamang male kai to omai kena bor musnam kha hani hai bukhi bai busai thansa angkan ke khabak sangke kai to ni ha phwar manjak manuma kai to ni sam tangjagi mana chini borok salayo khisong ni thansa bukha kaisa angkan ke laifang no sasi thali bukhang no sasi horching loi mana nei salai mane to age bora berisero ke bible o mo haine sawo hani bagai Ecclesiastes 4 chapter 4 verse 9 tumasa ka khorok sani sai gunisi
hamkugo tomani bagai mole khoroksa kalaike te khoroksa tisanai engke nukhungo jottoni sai gana ko close ko sebab buhibe besai simase bong bupa pana sia sing omai ke sing kaitor buhi besai no thasa ke roka tomani bagai kaitoni ko ha forja kane bagai ani bagai takuro bukuro ang nirno hani hai koboknani musungo jepro buhi besai jepro nirok kaijagu nirokni responsibility no masih thai te abono maklai thai ge sini dai tongka ang hani hai sini Kristen no kungo jottonin dai to tong oke boros sung sini dai to no sung sima Bible ni bisingpe ge sung Bible mas sereng thai Bible ma pore thai no kungo hai no Bible thansa ke besaro bai bohiro bai bopabo ma pore thai temon le besar non Bible sepori yang ke besar borom duty bai kesini besar rom duty tong bunga bupani duty tong as a parents besai ni duty tong buhui ni duty tong angke dero kisah sengkle mandai kana ke je samani abono ni Bible note khainar ni note khai note bai khaibe kana bono ni hai revision ro pore nei bono ni meditate khai mana angke ni jang buhi ni tong thai besai ni tong thai besar to besar ni tong thai bunga phani khai thai bono ni khai kan ke kaitor khamarena tebo niro no bising tei bakam boro kaitor thani phai mana ge kaitor sungno no khung romaningka aboni bage jeng sangsaro phai maningka aboni bage kaitor sungno muthang maningka boni ha waran bage tadi surina kadang kaplai mai gana kaitor hai no hambai ro nang sungno hamjak ma bai sung tabok ini buskang obasai manka tini khlai thai nang phung mana sung naikha nukha khanaka kaitor nang sungno Panrudi je sini khlai thaino sung khlai manani bagai je positional jug tongo abran khlai manani bagai kaitan subade bebang nin thania pare sublai je sini mai surisam